Semper m'a defendé e echo ku bo mester stima i aseptá un hende manera e ta sin pretendé pa kambi'é. M'a lesa algu ku e filósofo griego Plato a skibi i mi ke kompartié ku bo. Plato ta bisa, Skohe un hende mihó ku bo komo bo pareha. Bo no mester di un hende meskos ku bo. Bo mester di un hende ku ta yuda bo krese tur dia. Segun Plato, amor berdadero ta atmirashon. P'esei bo pareha mester tin e kualidatnan ku abo no tin. Si boso dos komprometé pa yuda otro asimilá e krísis, mira momentonan difísil di e relashon komo un oportunidat di kresementu mutuo, Esei ta e persona korekto pa bo. No ta solamente esun ku ta aseptá bo tal kual manera bo ta, sino esun ku ta yuda bo tambe pa desaroyá bo potenshal máksimo den bida. E tin lógika?